Maa moribár age uggúa morot mori giyói, biyata. Yar baade, maar baade aró duwá zerfua moijjé, uggúa morot moijjé. Ehón yían unor, yíanor góror thiañ faiyé dé 2 lak thiañ. Hotá buijjó? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yíantu añár uggúa aziz bái ekkán mosala zanibálla sar. Tair mosalar kúlasa óiye dé, uggúa manúic mara giyé, íbattún nouwa morotfua, háñtta zerfua. Ar dase bou asé. E manúicottún 2 lak riyal asé, toi e thiañ zetará fouti asé, mirasdar asé, ítara maa bainor mazé kengóri toksim óibo? Añí onorar muúntun añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár murubbi sáfor sualor juab. E mosala yíanor mazé, awalan, sual hás gorí mirasor sual goitté, zetará miras asé, ín hukuk loi taalluk, ín onorattún fouti honnúa honnúa asé yían thaim aziyóre añáráre hoó foribó. Zodi éçe addainna ói zagói, hodúne éçe zodi ekzon duizon gala félailé, hukukor mosala, tóile, baáz kiya zodi mirasottú mahárum zagói de óile, kiyamotor din ínor juab dibo hone? Étalla añár báiye sual goittó saádde éçe, fua uggúa age mori giyé, fisé mori giyé goi, maa moribár agottún, maa moribár baade. Ehón maa loi honó sual de no óiyer. Baf mori giyé goi, bafottún, baf mori zaibar somot de ehón mirasdar honnúa honnúa asé. Eto safor de yían. Te ehón maar agottún fua moijjé, endilla fuar agottún maa moijjé, ar tikka de honó zana no farer. Baf moribár cót mirasdar honnúa honnúa asé, óto bou asé, nouwa morotfua, háñtta zerfua. Ítarar maa bainor mazé, yáni, miras hondilla toksim óibo? Ze manúic mori giyé, íbar honó maa baf asé né? Yían añárar zikir gora foribó kiyólla, maa baf ítara zobir furusor bútore tará miras fa. Hámica héyal gora foribó de ze manúic moijjé, íbar honó maa baf asé né? Hotá yían zikir no goré. Tará kengóri ehón toksim gorí dim? Étolla miras toksim goríbo de, gorí diya fore de, gorí di faribó de, zodi hasrul warasa zodi táke de óile. Tolla hukum giyar mazé, kort hañsarir mazé, adalotor mazé, hasrul warasa sára miras toksim gorí no de kadi óle. Yían gom gorí héyal gora foribó bái, ere client sual goitté. Zodi ono sualor zodi ze manúic mori giyé goi, 2 lak thiañ rakí giyé goi, íbar zodi maa baf táke de óile, maa bafe miras faibo, sudus faibo. Sób bakor ek bak. Yían hotá gom gorí héyal goijjó. One añár sualor juab fúni baade, zodi manúic mori giyé de zibáttu 2 lak thiañ táki giyé goi, 2 lak thiañ asé, thiañ rakí giyé mirasdarolla, e manúic íbattú honó maa baf asé né? Ono sual goijjó, añí de asé gom gorí torkis no gorí ono sual. Yá ín hoçé nise fori giyé ono óibo, sual íba tuwai dite añáttu adá gonthá laibo. Hone sual goijjé no goré. Ehón añí cek gorí no sai. Yá juab dibálla cek gorí sai de añí. Noile añí onore ehón juab giya goittám de ki, hoitám de ki, thík asé, one sual goijjó de, sualor mazé asé, one maa baf asé ki nai, one yían zikir no goró. Go hotá ar yá. Maa baf zodi no tákile alhamdulillah. Zodi maa baf tákile, e 2 lak thiañttún maa bafe miras faibo. Sudus faibo. Sudus mane sób bakor ek bak. Yían añí hoódir bora zimmalla. Ehón one yían no hoó de etebar añí ítarare bad diyóre, onore bad baki zetará asé ítarar miras añí toksim gorí dir. Maa bafore bad di. Zodi maa baf táke de óile ítara sób bakor ek bak rakí giyé de, mal rakí giyé de tún bak faibo. Zobil furus hísabe. Zodi náile, no tákile, alhamdulillah, añí hísabe ehón miras toksim gorí dir, onora añí 2 lak thiañ hono hodún faibo no faibo. Maa bafore bad di. Kiyá onor zikir no goré eçe tolla. Accá, accá, onor sualor juab, aiyó. One hon dike uggwá manúic mori giyé goi, íbattú bou asé. Nouwa morotfua, Añáttu zer fua. Óito, ar ono sualor mazé, mar agottú fua moijjé, fuar agottú, ehón har mal gín añáttu bák gorí diya foredde. Ki mar mal, naki de asé bouwor mal, naki de asé zamair mal. Manúic mori giyé de íba beça íbar mal. Beça íbar maloré no añára toksim gorí didde. Ehón mar agottú fua moijjé, fuar agottú ma moijjé, íkka kiyá añárattu fua foré? Íba sualor mazé no udda irin. Etolla hotá gom gorí héyal goijjó. Manúic mori giyé goi, manúicottú 2 lak riyal asé. Miras foiyar bútore bou asé, nouwa morot fua, añáttu zer fua. Óito, yar bade ar honó miras foiya nái. Zodi ma baf táke, zodi mori giyé de manúic íbar ma baf tákile ítara sób akóre ek bák mal faibo ettú, 2 lak tiya. No tákile, tayyib, ehón hotá lo. Tóile 2 lak riyalor mazé bouwe faibo de. Fuaindar maye, mori giyé de manúic íbar bouwe ancto bákor ek bák. Hodún faibo? Ancto bákor ek bák faibo. Kéyal goijjó né ki hoiyí? Tóile ancto bákor ek bák zodi 2 lak tiyare goille, 25,000 tiya faibo maye. Hodún faibo? 25,000. Te 25,000 tiya gile goi 2 lak tiyattún, ar tákibo de hodún? 1,75,000. 1,75,000 tiyare onottún 25 bák gora foribo. Kiyá? Allah taala Kuran Corifor mazé hoódde ki, "وللذكر مثل حظ الأنثيين". Morot fuainde dui bák, zer fuainde ek bák. Etolla morot fua zette onottún no asé. E no íbare dui bák dile ancto ki óibo? Ya, no no, dui no 18. 18ttú háñt, zer fua asé háñttua. E háñtore, yáni 18r mazé ki goró? Joma goró. Hodún óibo? 25 bák. Tóile 25 bák ódde óile 1,75,000 tiyar mazé ekzone 7,000 tiya, 7,000 tiya fai. Ekzone 7,000. Tóile morot fuainde 14,000. Dui háñte 14. Zer fuainde ek bák faibo 7,000 tiya. Óde masala foriskar. Tóile maye ancto bákor ek bák faibo de yiánor dolil. Allah subhanahu wa taala formar, "ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين". Ei ayat ibar uore istidlal goríyore maye ancto bákor ek bák faibo, fuain córe asé de tolla, morot fua zer fua asé de tolla. Te e masala yián eddur 2 lak tiyar mazé itarar ma bainor mazé toksim. E matta ma age mori giyé goi, mar agottú fua moijjé, añáttu kiyá zano forer. Kiyólla tiya íba bafor tiya bák gora foredde tolla, ma loi honó taaluk nái. Fuaindor mari, yáni bouri, mori giyé de manúic íbar bou. Eçé ekkán main hotá hámica hoi aiyí de, yián agottú hoó foitte, fisé foitte onore. Foila sáator mazé miras toksim óibar agottún íbar honó koros beros asé né, manúic mori giyé de íbar, ín adai gora foribo foila sáator. Bái, yáto honó wosiyot asé né? Wosiyot tákile tin bákor ek bák mal, yáni wosiyot jari óibo. Ar íba ehóno manas tanas goijjé né, wajibul ada, nozor tozor. Iíno saiyóre, iín bekkín ada gorí baade zodi baicát mal zodi táke, dóri bad baki mal, 2 lak tiya ók, 3 lak tiya ók, iínoró toksim óibo miras. E hotá hámica héyal gora foribo. Tóile one hoódde ki 2 lak tiya asé, e 2 lak tiya bouwe faibo de ki ancto bákor ek bák, 25,000 tiya, 2 lak tiyar mazé, ar de asé nouwa morot fua, ítarare dui bák dui bák gora foribo, yáni ancto, 18, dui nou 18, zer fua asé háñttua, mot 25, 25 bák goille 1,75,000 tiyar mazé ekzone 7,000 tiya, 7,000 tiya fa. Tóile zer fuainde 7,000 tiya loibo, morot fuainde 14,000 tiya loibo. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.